Үді күннен күнді көрәлчілер бүді. Бүгін 9-ню хүрбе бәхес күне. Устудионнар күннәрі. Онтан қаз бірді студион библиотеканы күтті сетімне. Бейгі ұстыр бөлік бүд 110 сыл аннара түгер тұтылды бұд исторический объекті календура бұд. Манна 95 сыл аннара түгер Сақар Республикатын национальный библиотеката бұл бұды. Бүгін бері бітігер бейгі бұл библиотека историятын, сәдәқ кенегелерін, онна бұл библиотек, білінге кемгеттон библиотекаттан қайдақ кенегел ұстан ағы тұғынан сейлі біз сейхек бүд. Онын часың арай бейгені күтті бірге болар кетір үңірапты. Онтон күнді көрәчілер бүт бігі қаз бері бі тақсын оттон әйе қанан оны ұтабыд. Бүгін бігі қа бұ итыны береғі бұ библиотека сырдатар өретер сала сүрін библиотекара айына прибылық, айына төкіннен. Төкіннен. Ал күрдік мен итым маннық. Саха Республикаты национальный библиотека тігар 6-10 сыл үләлі әбіт Иулиана Наумовна Полицинская 9 сәдәқ жарықта ғатайды. Це бу ітига агыз 9-14, 2-19 сүрбекке нөмер біт оты бұл ватсапка бар. Тоқа көстер экранғынна ітилар гытын, ітінден әрін әбіт. Аха, экранға көстер. Айына жа кәпсияққа көрәчілер бітігер. Бұл жие историятын. Аха. Бу хүрбәсие хагана осайнан саха сиригер библиотечне жыла саңа хагаламыт хеп ол новла халабура библиотекалар арас били осколаларга киннерге библиотека хас бидес киге хадаганы библиотека бар боллагана халабура ол кини фонда да хүрдәк бай эбит оларын халабура хорохтар качалах да болалар кача да кирехан хеп аяк чашлалилер ол хим боллагана халабура бир түмел мандык библиотека бар болуын ген, тұхынша 900 сыллаққа бұл исторический же қорапыт келбер кейінегер ұлақан әбітір нұчалы тәқа большая улица сағалыны ұтығар бұл же тұтуқайын ген Иван Иванович Кравкен саға обылғын губернатора ұяқтығары. Ол күрді қолабыра бұл жені ікі культура салатын мандық үлелетер тәрліктіға анан тұталы. Бастығы әтәске болағына Сахасырин областағы музейі болуын деннер, екес әтәске болағына Кораттағы Джон Сыджар публичный библиотекада болуын ден. Ол күрдік өсі бір интерегіне қолвара кәсен бар. Бұл әтті сөйетті аңалан осайынан Сахасыры политический сылқы әрі болбаққа бұл уголовна, религиозный сылқы келбер кейіне болар. Түрмән біз решетік ден олата қайы бұ Бұласқа ұтары бар бұд жону мана саға сирет ұталар. Олар бұллағына наға өрәқті ақчынлар олығын бұллағына кәләнлер қолары қалымына бір қаянскайынан үксін маннық қоту әңгір сылға алар олар, оның өсі манна меджі құсқай қорыққа меуінді бұл жүгіс ұлыстарды мен бағалар ол күрдің қалыма сүйінедері сұроқтары бүтін кәнеттен әлбіқ бағай білі сылқалары әлбіқ бағай кенген ұспыттар оны әппіттер. Бігі бұл кенгені көйінде бар баппыт, оны бігі қа бұл кенгені библиотека жәлін нағанар әбіл активитет біттер. Ол ең ол саңа жет тұтын деніме білі, бір чинеті ол болар. Бұл губернатор Иван Иванович Графт ұлақан солталақ кенет ұғынан біріңдер еқа көрәтшілер бітігер? Иван Иванович Графт болағына 1906-лаққа бұл Иркутский губернатор ұяғынан сақасырегер анынар. 1907-лақтан үлетін ғағалыр ол күрдік. Сақасырегер әлбәқ губернатор кәлін үлелен қамнан бар бұта, олардың бұл ғамай тағарылақтық үлелі әбіт Графт келдер. Кені үлелер кәме бұл ұлаққа Сенен дойдуға арас олары болар тәмінгі түбәр ол күрдік науға техника ғайдыыта, культура ме ғайдыыта ол күрдік кене. Тұғыншы 910 сылла қадылы үлетігер ұлыс әлбәқ арығылар оңырыр ол күрдік. Бұл библиотека, музей жеті, электрификация қалыры қораты оттағын. Вот келлерида, онна да арас халобра бу. Осе тулайық оғаларға жиені туту, босқа ахатар столовай дарын бартын бүкені арибуд. Оно халобра крафту олағана олыс үрдіктік хыналылар ол күрді кенеха анан халобра бәйтін кемер даржы мәнің сквер аңғырбуттар. Сквер бұд оттан көрап бұд келбер кейінігер.
барди ханнык улусага барын ханаттыкка. Чуга сеп бихи була холоро Ленин улусун халынытыр торовта курдук уркута улаха большая улица Антон. Бу усе кора центра уркаттан хеп оларын холобора глип салаян олор бут губернатор да рин киндер булагана ити билигин догорду ху болоса тыгар ити эңер. Осенен джелера уоттара велирси дронно турбут. Анна улагана билин театр опера балета бар Антон. Урутон нобли тух кирепес сага кирепен карки тобохтар халбыттарабет онтон он нобли таңара жеде арылыбыт онно ол тагар булганы билген Каландаршвили онна бу Ленин Браспеген мандык икке ардытыгар билен жон харар хатырын хабралыва табли тух площадь удогордуу площадь хадыр билендик осын территориятен улхан болан хадыр хайыр Бағылыр көрдік оларын, жаманы кирен істаққа, нағашы көк маннық қатыңна римгістаргар крафтски вері бар. Онна бұ де ұру дәме 1900 ағысыллаққа, әбітір 1910 чабы ғылар икерділаргар губернатор Иван Иванович Крафт бұ ғағайыргар үңетін ең. Кини атна скверда тутухан ебитер. Урут тух пагар хагалахын народ бетин, бетитан хату тухтах. Качынан кыттыхара, бете келенделире ол курдук. Качынан кыттыхан, онтон мантан отум агаланнар били тух кюх, тух онбуттар. Парка курдук. Оно холобра билим биги кораджана эти бебит парка бутер баран хыннар боллах бутна. Урку кораджана жабу эти краф сквире баралары бит. Оно кас ки хай ахсын үнкү бечере, музыкальны бечердер, арас көрсүхүлер болалары бит. Оно маны аты туту да бар болары бирге миннеге хийин. Ол оно барытын капсиллер биги туқса арбут қараттар. Революция ининага. Оно бу краф сквир Вергер холобра билинни онна урку холтата олу хүппет хим бир жон тардыр сиреден онно бу тынча тогу ики тынча онсаллакка биги бу крафт бидгар анан эми ту биз турор биттар аны билин холора тиен көрөк кап аттыгар лаппылар баллар аны тиен олорун хингене кап Кускай корапыттан бир кере бели сиддертен боларын тым эги күндү көрөчтөр бит бу Кускай бирини көрөлөр огот бирин бихека айына сегеп сетек биз эрге хек бит бири битигер кыттыга үйрөтөр сырдатар сала эме сүрүн библиотекара Сайына Кларова Сайына түкүнне Ага жа Сайына биге бу исторический залга кирен турабы же бу зал тугунан көрөчтөр битер билгендер якка бастакытын кепсеп битин курду картынаттан бу картына историятын кепсекка бу тын биге саха сирен онна Жукускай корат история тер лохан сотла жа кирен турабыт ол курдук бу зала сала икки гана аңардынлан турат манна бу түгөр Тирәһеннәр итуллар, ул төтә кинегә памятник никтарын түмәләгән. Бу бу стеллажка Россия империясының сокондарын кымурынга. Кешегәрә һәм тораллар бу барата. Ул үеһә төтә ытыс сага кинегәләр коллекциялары. Ытыс сага кинегәләр коллекциялары гар 2 тәнчәттән дәхсә экспонат кирен бар. Салгы бу хартына тугынан тәфсир буллакка. Бу Тэнче тоо сүсөн бир сылаха бу национальный библиотека историческая тутутун тутутун үрүлөг ахылдытын мыңнагар бу краф тылата турар бу кудогнюктар жекерген агалах кыз Инокентьевтер урхуйдабыттар манна бу кудогнюк Мария Инокентьева онна агата камео ден техника неманды туттар ал курдук ал эбеттер кудогнюк бэти көстөр ал кыз Уңа дейекке саға көйі әтірір. Ол мүтчі көргіттерін көрдік. Мүтчі көргіттерін көрдігер. Бұт түтігер, ұңат түтігер. Ұңат түтігер көрдер еққайын. Ете құдауынник бәйті тұрар. Түтіндік әттігер. Бұ қандық түндікке болу, қандық бұндыққа болу бұл бүретекаға? Ол өттіті. Кейін ұлысы өттігер. Кейін ұлысы өттігер. Бұ мүнняққа саха сирен, Жукускай, Баскөс жондору, Яхна жондору бар, келен олар бит. Алампа, Күлүмнүр, Кулаковскай, мына бу үрүлө кылдыга бар келен кытталар олар бит. Истелар олар, этикара тулайталар. Хен балачча өрөн кылды бит. Артына. Салгы бар бит. Бу төгөрөк остол тула культура да болду, наука да болду. Тирәһендәр маннагытыллар. Бу Галина
сахасер кривошапка, сахасер гер бастыкы жақтар дирижер фортепианата, мана ариен кырыққа. Тус бейтін қартыната. Мана білетек әбіліқті әбіт, да? Бұ бәліқті әбіт. Кене бұ ұлыс сәдәқ фортепиана біт. Бұ тәрәхінлерге қайылдар. Тұтталлар. Тұтталлар, Салгы бара бұд, бұ Грибановскай бұз күхін. Сүйістер тарапты, сүйістерден сылын толбута. Олны білет әйіп біт. Олынна бұ Сахасырын білдер скульптора кейін кинотеатр тәғар дворниктен экспозиция туға. Скульптора Николай Чичасов омар бұд туға. Лиоға үйлеті. Николай Грибановскай. Николай Грибановскай білдерін күрдік библиотека бастық директор дұрыттан білдістері. Кені саха сірігер олақан солталай құлені орбыта, саха сірі библиография тәге. Беге оны салғы бұд, кені үлетін әргіті бұд, онына салғы ол үлеті ме салғанын бұра тұрар. Бұ беге кенеге музейе бұл кәлі, бұл стеллаж, манна бұл кенеге памытын нектара барта. Сол бұйтса, сол жан тәрәхінлерінен үйрілік тәрәхінлерге анаған тұралар. Бұл бұланы көйі, ұлы көйі, 15 лаған алақ тағарылар. Сахасырын, сахасырыгер, сәрі кәмігер библиотека үйретін тұқтау баққа ұйта тұр бұта. Ол күрдің бұл кенегелер, бұл күвардар, дұрауы қарыста бұла, тұйқа хайысты бата дейін барытанник. Кенеге сәрі сағандық сұбыт кенегелер еген барыта маңында тұралар бұл. Онтан че бұл самый қырат ұтыс саға кенегелерден. Жонтан қандығы самый қырат кенеге бұл библиотека қандығы. Бұл ұланы білігі бұл мен коллекциялақ бұл тұс па, ұтыс саға кенегелер коллекциялары ден. Бұл маңында көдір бүтін көрдік ұлыған аңар, сұрақ аңары антақ кереті күтті стелі ашқа өйе тұры. Самый қырат кенеге ден бұл. Күйма Прутков афоризмнары ден бұл бүткайып. Икі сығылай әтті сантиметрдағы. Кенеге? Кенеге. Бұл икі түйіншіттен тақса кенеге бар өпсайы маңдық. Бұл сағы кенегелер. Маңда бұл сұрияатшыларынан нарданылың бұл бұндық әмекірікі кенегелер. Де онда бұл қартына тұхына? Бұл губернатор Крафт қартына та. Кем ұрғы? Федот Макаров художник, автора. Бұл бұлланы эстерической тұту сүргітілден кірбіт 2-3 сылаққа онны біліқті әбіттір. Бұл кәпсейлерінен художник 3 күн ұстада түрген байды күрхүйден бітер біт, сұруен бітер біт. Таудыққа крафт, күстәк бай, энергетиката көміріс бітеген кәпсейлер. 3 күн егер сұруен бітер біт түргенлік. Оны да сәйін оттан кенегелер біт. Бұл бұлдағанда кенеге бағымытын нектарын үйелетір түншіер кейін сағымай тәбір сұрағыр кәлі біт. Бұл маңына революция ненағы бастықы қағыттар, сұрынағылар, кенегелер барта маңына қарайылан тұралар. Антағынан бұл маңық арайылар. Әрген. Маңына библиотека коллекцияның әме жарықтанар. Ол күрдік саға сірейін артика тұғынан мұспұт кенегелерін, білілер культурологтар, этнографтар, филологтар, наука, спорт, культура өліхеттері. Маңына бәйлері мұспұт кенегелерін, маңына бәліқ мұхар библиотека қомуыр. Сәйіні бұл көрекшілер, біт еталар самай ұлыған кенеге қандығы еде? Тәу ұлығады? Самай ұлыған кенеге. Так, әдіқ. Самый ұлыған кенеге олына түгәк бар, бұл маңы түгәк керек қынан. Маңы көрдір еққа дейін, қайда қолы бұра үлетек өләйеттері маңы қарияндар. Бұл маңы әргейен бұл маңтан. Әргейті ағат бартында. Фондағы түгі кенеге бары? Бұл кенеге бағымытын ектірі нөретір түнші ер кенеге ұлсая. Сүрбе әтті түгіншеттен тақса экземпляр бар. Онтан де бұл кенегені көрі істеттің бәйті тұспа немалардағы болуға де? Маңына тұспа. Қаз градус болуқтағы. Бұл маңына аналы үлі әттер жарқтанымдар оны. Кенеге тұспа
туга крадыха температурата харайлдан турар барта сиге сиге хуга барта тутухуллохта. Уна жабу нөмерінен буланлаға пыллағы? Нөмердерінен, ха. Нөмердерінен буланлар. Хеп. Жонтон, бу кенегелерден самый седех урукку кенегелер. Ага. Тухунан бияға айына білгендер яға. Жара? Ага. Окурдук сайына кастан астаги. Седах кенегелері юэретер центрден. Окурдук бы холороманна бияға көрдерек бүтін бағара бұд. Чабы икки амуктылынан кенегелер көрдерек бұд. Бұд тұхынча 695 сылдақ кенеге. Ол тұху хаттес үйе бүтіхеге дей. Оны бұлағына сибейіне қоржыта. Тириде, он был на тохте, филология ден, а латинская дыта лахе. Ага, он там, он на влана, он на сосвете книги бубар, был на улан албуттар, у хати сосвете книги тен, он на сосвете улан албуттар, тен, чехте сосвете он хати лаха, был на манна джокуской корака навигатская школа ден левте, хэ, ол школа вер начали рабли, манна хахайра усейнан экспедиция, хахайргер экспедиция, хальбах келета тоайтер рах край, юрити ливетах край, юритере, он на бу, то хахайритен, тирахтенен атын крайдер юрте варалларда ди, ол курдук манна витус биринг экспедиция, текалем барбадай басты кискамчаски экспедициялар, ол курдук манна халабара, бу тох курдук. Манна оғылыру ол экспедицияға көмеліға ұлалар әбет, онны бұдев хайддақ, онны көмелі үргімендік үйретер кенеге. Хе, мана бапрос әппет ден, халар тох. Сыравашник ту или белем әппеттер, ұйтылар әппеттер ден. Хе, онтан бұллағына манна тұхынша 912 халақ кенеге бар. Ол күрді бұл факсимелі ден. Хе, халары бұл маннық Архангельске Евангелия, ну бұл. Олох үчүкчү чахчатынан маны чүхэрэн ылбыттар. Эми бир олусы дахкенеге. Антан бу булана же марын кэрсэрдим ди Иван Иванович Крафт хунан де бу кине хүрдэх прогрессивный де ханучалы таха үдэ ханалах губернатор ол курдук бэйтэ маны хоконнары аха муну маны бэшайттэн тахарлыу тавар бу тух Джокускайга манна областтағы типография бар ете. Ол онны бешәттінен тақсылуыд маннағы. Хеп, қолыра сүліне поселенцы ден кеннәғы бұғыланы политическай сүліне дағы атын, атын бір аттағы жаннар отыспа қоннақ болалар. Қанна дөлелі оқтақтарин күрдік, қолыра мұны қырай үнлен үлелейлер оқырдік ол. Хоконнара бравлалдар окурдук манна же кихи икки арас бочар хуруй бутса манна кемера наха олох юреп бит. Кахаллан туран онна манна бэтин белейлерин халлар бит. Онтан же бу манна болана за свободу русского народа ден аны эмия хуруй биттар. Бу болана тахнча тоғсыз уайтта аллаха же сыйнайдар били тоғ амнистия бас холомуттарын кенеттен хуруй бит болохтарын хэп хэп. Айна, бұл көрәтшілер бі тейталар, фондаттан кенеген олар сұйыққа әпті де? Білген балағына қайчықтыны кәмеге бұйыққа абонемент үлелері ол күрдік октябрскі өттінен ғаңа жеға кейрен, онын ғұр әрдеттен ғұрыттаран 255, аға 255 нөмерге ғұрыттаран әветер ынылырыс.ру ден официальный сайпытығыр ғұрыттаран баран кәлен олар сұйыққа онын абонемент үлелдейді. Онтан бір тұқ бар, нема. Осынан кенегеға, кенегені қайда қағы қауеден. Электронды библиотекаға керен ағы қанар. Декінде көрі әтшілер бейді библиотека бұд электронды сайтын күтті бізсі еқпіт, онын болғойын көрін қайда керен жа кенегені ұларсы қосы бін тұғынан. Бу ынылырыс.ру ден бейге официальный сайт бұд. Манна қалар предварительный запистен бар бұ лақан де. Манна керен хұрттары қытын әп әбетер бұ манна 255, 255 ден емелгер еғыт. Онна манна сайтынан дағаны қалар электронный библиотекаға ғыразы манны тұғы оңырағыт. Көрдігіт кенге атын. Ча қалар білін хамай бейге осайнан тұғы кенге болла, наға жон ағар кенгетінен болла тұғындар қан. Бу халабра бу халыта, ну чалыта, оно халабра подробнее, где не батыгат, оно хала читательская билетка тох поллагана манна олус судургу регистрация на ахат. Электронный почта он рогот, пароль толку дугу, то на гитагат, он на почта атер раз ман тох келиага. Тут это на барта боло ахеб доступ келиага. Он на тох мета вопростер бар балана олох уле чахан кемигер колл-центр гатюсіз бейінбес, ағысыз бейінбес нөмерге олық әриен еқ қанада. Ачауына тоқ бар хоруы бартын ұлық қыт.
Бувлана электронная библиотека, тюрдонтон такса, тюрдонча, арас, тюрдонтон, арас, бухайс халахин, гедер баллар, бухалоро, бутыган, дарханари, дам. Аннек. Гаджетка, кихи, скачайдан, букнигени. Мы осенен тур интернет нюни ариен киагар. Ага, бу был пандемия, кеми гер на осенен электронный библиотека вот нарек тух полла били. Джон дель биту ханна, ага, че вот ин электронный библиотека в тага чита олох каста тегу дель бете. Бу нянан бу электронный библиотека на туханын да хальбе халор били хатер ден кафсиатим ди, о хатер да ана було хутун хе, хедах кенигелери да було хе бувар. Бувар, периодические издания Якутии, конец 19-го, 21-го дня. О, курду холобра, манна хахаттар дене хирагат, манна кора туру кутун билехатын барар боллахатына холобра бу. Якутский край, областные ведомости бу. Хахаттар бартын көрёхатын хэп, ага. Себиде сайпытын этиякка, көрдөрёкка ен. .ру ден, онтон электронный библиотека e.analyris.ru ден. Эвитара бу, бэвитта сайпытын нүнгөн кирен электронный библиотекага кирават. Онтон же бу, бүгінгі күнге бу национальный библиотека қас кихи үлелири, тух инеки бланнар баллары. Ага, биги библиотека вдыгар 200-тен тақса кихилелир, ол күрдік филиалар бұппалағана, оғу ағыр кина, Ленин проспегін бастықын өмірді ажеттегір, онына екке ұлысқа филиалар баллар, Николаев центрден қаңалысы ұлығын өктім негелегер, бастықы, ғағайырын бастықы президентің архива библиотека та, онына Борисов центрден тоқ, чүріпчілігі ғар, чүріпчіға. Онына бұл қолыру екі үліхеттер ақсандарын мен керелер баллаға дейл құрды, бігі пандемия бұл бұтығар, қачықтаған бұл бұтығар үлевіттен офсайынан тоқ. Медиа түгер бартын. Ол хайызқатынан баран әрәбет. Қалу бұра социальный сетимдер бетінен, YouTube канал, Instagram нүңі, Zoom платформа нүңі осайынан қачықтағына оқ өлені үтті бұд. Қалу бұра әлбәқ проекттер өскәтілер, бұ нұтча құриятшыларын күтті көрсетші бұд. Арас білілі, Дария Донцоваттан ғалан Андрей Геласимовқады олық білілі құриятшылар күтті көрсетші бұд. Онына бұллағына YouTube канал бұтыр әрімі арас проекттері тағарды бұд. Онна то бу былрыңы хыл иктенче хөрбе хыл олох улахан кыйытнан булар же бу сахахира хамар агай агар регион ден бул бута окурду кетенче 19 лакка үсүгер келбиппит онтон иктенче хөрбе лакка же бастык эместиде ылан бу сахахира самай агар регион бу беги библиотека бут хөрдө улахан эңелек того жетер манна рас тугунан көрөлөр так ну чыл таха критерий да анна же бу ким төлбек олох тақ кеге библиотеканың өтінен туханарын, төхәлбәқ бұл кенеге бәжәттінен тақсарын, оныттан білі арас оның туықтары критерий дақтар, оныттан бұл библиотека ұлған проекттар оң орта бұта, бұлырын қолы бұра читайым сейден, оны сейлі кенегеден ұлған проекта, кетінші 19 лақтан ағылан мұд, ол күрдік ол олар үрдәқ ұлған өңіне оңырдылар көйі бұл кай биха келергер инеген анаттан халхы үлелер боллах пути бу бастын агар регион бол бутын эмелох марковтын тута жах бутын нада холобра бу революция ниттен библиотечный дела холобра хагаланар ол курдук же олону өктү бакка биги бу революция нине сүстен такса салнаратёр Джон Осен үксе били босха бор босха кыхаллан же бу бир идея ихин үлелилер холобра ол курдук Багрибановская ден, бұл қолыр Иван Иванович Крафты да ұллаққа, бұл Джон Бар болан деп екенлер әме солларын тәлейбіт. Онтан же бұл социальный сетімдерге хе барғы, Инстаграм серейгер, онын өте YouTube қону әтияққа көрәчілер бі құрып білі информацияны көресіл жалар. Онның аға, социальный сетімі толыс күсті ақты күлелер бігені ұнбы, Аллара түнен тарды саха ден. Бұ инстаграм бұд, фейсбукка ме бар бұд, оны бұ ютуб канал бұд национальный библиотека Якутии ден. Оны керен кеге тұгын тірігергері бартын бігеге тұқ пар бапроска хорудары бұ социальный сетемет барда. Бері тұрар оны сайт бұд әме үрдәқ күстәқті күлелер. Онтан білеген, онтан қолы бұрача кенеге тахаттар бұд болақ бұна белақ дейіп, бұн бағар бұлақына қайдақ кана бұны.
Ага, деву национальная библиотека обязательный экземпляр ден. Усынан тух бар бихеха, у нее халабра. Манна үс кенегени автор. Эбхэр бирахтяхтяхтен тоадитар национальная библиотека бэдин бу улете книжная палата ден, окурду манна тух Харайы, да, бу, он на бу саха хиригер, авитар саха сирин тахагар, тахсывыт кинге, үс кинге бэлэх, автор дартан бэлэх унулух тахта. Одетар бу бихал батах пулады, келер кэлюэнэга, историяга, культурага улахан клады киллер яхтах. Онно бахал, бука бахалста тахартар бур болдахатна үс кингени национальный библиотека фонда тыгар. Үстен бескеллы кингени бэлэх уну хутту ден көрдөхлэх бэд, итыны бартына мейте эппетне бэдбэр. Речилер бит биха хаптяк бит кидде дейтилер ага эппит вопрос потом атлыкка он эппит ага бу Саха Республика национальный библиотека тыгар алтон там таксасыл лявит Юлиана Наумовна Полицинская седах жаргтага да ага я Александра Тимофеева Жакускай коротолоктого септе хаппит ипит жар эппит ага кини тух велосипед теберин олуса билюре бит Эти курдук күндү көрөчүлөр бүт бу жакускай бийриктен эге багатер олус элбек интерехине арыбы болуктакыт анын кас күнай бир часка бийгиликте бирге болар кетериңер абыт аныгыз кефирге көрсөк кадери